ibara wewe wakoze ntaryuzi ibitera sohoze mu muryango we ntabyuzi burya biri mushikawe c'est pas possible. Papa. Sinabakajaba mu maso. Papa ndabuze ijambo mvuga. Papa uyu ni mushikanje. Papa bisubiriremo ni mushikanje. Ushaka mvuga icyongereza kugira ubyumve neza uraza kwiga amashuri maremare. None papa urabona gihe intege wowe wari kuravuga ngo niwe ntege ingorane ahubwo niwe nkoreye cyane papa gutenda mushikanje. Papa uri batuje ko naguma mutima unkoreye ibintu nyinshi no papa umpereza nakubwira buri gihe na wewe asigara umuntu wabyumvise ikintu kihari nguyu urakagisha urabizi mvereza ihitemo jewe cyapewe papa mbwira papa Alo patro, umeze neza? Ndibashauriye nashaka tuvugane gatoyi papa, nashaka tuvugane gatoyi kwere ari ibintu byanchanse kandi urazi gatoyi ndi mugenzi atari wewe. Ariko nashaka kumfasha gatoyi sinzi no gusanga he. Sawa. Minota 5. Sawa. Murakoze cyane merci sana. Ego. Betty, unavuye koga? Okay. Sawa. Kaka ndavuye koga. Narumva nishe mutwe mukuru ndumva ni sawa. Ndabutse bukekeka. Cyane byiza. Ni byiza kuruhutse. Nazi rero. Mukuri ibintu begeje kutubaho. Ndagusabye ubyihanganire ko nanjye urabona yani integuro yiwanje ubyihanganire sibyo kaka wumva amahoro burya twese ntabwo twagizemo uruhare twese twamaze kubona ibyabaye kandi reka basi twiha amahoro birangiranye cyane kubona ushoboye kubyakira kuko iyo ukacuga umushavuye sinakubesha nari kugira ibibazo byinshi so
ikintu rero kihari wiyakire wisante harezi umubanze ukibanze umwakaye hama ngaha ni muhira ubu ni muhira ibyo twakirimo n'ibyo twabayemo tubyibagire kuko yari amakosa naho tutari tuyabuze wejeje kunywa icyayi cyo tujyana ku isoko kinda kugurira impuzu ushobora kuburambara gatoya kugira ngo twicare tubanze dutakane mu mutwe neza hama twige ukuntu dushobora kujya kubisigura kuko ibi bintu biranye kaka reka ngo kayi ntacu ariko none impuzu nari nambaye yacafuye cyangwa ndanambaye iki okay sawa ibyo nta kibazo hariho impuzu za mama impengo z'ibitenge ziri mu cyumba reka nizo shaka guce wambara ijya ntimusubira kuyambara ikamisha nawe ntoya kandi karibu wicare ndagukaka mugenzi bimeze gute kumengo hari bitagenda neza reka ibara ryangwanye hagenda gutirifunya ibibazo byambanye umurengero mbona bwapfutse umuntu kari hatari no ibara nyabara urazi ibintu wayo mujyana burya umuhungu wanje agomba kunyica ariko ndatumwa nje ndiko ndiruka ngarika agomba kunyica kukwica habaye mu muryango ibibaye cyo kubanira ibibaye cyo kubanira nagahomera buno murakoze ya nta ngomba gufata ngo meze neza cyane ntangora meze neza usigana byagenze papa nazi ko biza kukubona ariko kibe byarashyitse no mukobwa ibyo bibazo wari kurazanaga aho wasanze ko turavugana no gupanga hanagoma ndapangishe bose kuko nabonaga byakunaniye aho je numuzanye inkuru nziza burya narishaka kuza no mukazana nga none se ko mbona ukunda kukizura cyane uyu mugeni wamukuye he urazi nabwiye ko papa wiwe ariko mama we yitwa Ana adandaza hapa ku isoko Ana kujya gatatu ngaho adandaza mu isoko burya wewe ibara wakoze urarizi wewe kuryamana n'uyu mukobwa urazi igitera soza y'umuntu n'umuryango wewe ko namanda kugira mu isosi umanze umbwire ndaguhanure ukamengo ntiwumva igitera so ni kirihe ibara wewe wakoze ntabyuzi ibitera soza y'umuryango wewe ntabyuzi burya uyu ni mushikawe papa umpereza nakubwira buri gihe na wewe hasigara umuntu wabyumvise ikintu kihari uyu urakanyisha urabizi umvereza ihitemo jewe cyapewe papa mbwira
Zirababa. Mugenzi niho uvuga birakomeye cyane. Ikibazo cyo mu muryango urumva ari ikintu kitoroshe. Icyo mbona gishobora kugufasha nk'umuntu twagendanye kera, umugenzi wanje, tugende muhira ndaguha ahantu uruhuke utekane, hama twicarire icyo kibazo cyawe zogenda neza. Imana ubwenge niba ko wamfashije cyane kuko gusomera ibyo kuko ukoze cyane, ahubwo tugende impamvu ubushaka ko n'ubutwari ndetse n'ibigoranye. Musaza karibu sawa. Safi nyinyi. Ngizwe n'amajino ne musaza. Mana je ni sawa kwezi. Habo sinzi nkawe. Cyane wowe ikigo bimeze rwose turashimanye. Sapore kwezi. Ewe mbega mzee ni yari? Tuvuga mzee. Amakuru ujya munsi nyene hamwe waza ngaha hamwe hari habaye bijyamo. Ujya yagiye ujya munsi nyene. Basha sikaye babandi nyene wabona. Niyo basigaye wa muhungu wiwe na wa mukobwa nyene yari yazanye. Sha uko niko byagenze kweli? Sha ndumva n'ikibazo wallahi kweli. Ewe pfa kumuhamagarira uwo muhungu wiwe. Sawa reka ndamuguhamagarira muri indi. Ewe none mbese ko mutanyaruka mwebwe amasaha twavuganye ntubona ko ari kararenga, rega je nageze hahandi kujya kabiri uco habona handi nyene hamwe twavugana, ahubwo ni munyaruke. Sawa fast vuwa kali safi sana mshwakazi. None uziki mwe nawe mwari mwache ko mwari mwache none mari tuze ku masaha kwezi nuko natwarengeje kwezi. Oya ntimwarengeje mugabo ebane twavuganye sambi. Mviriza rero zanzu nari nababwiye sizinde hegizi. Reka basi ndahabereke kugira mugende muhabonye, kugira ntimuvuge ngo narababeshe kumuhava mugenda muri idoga ngo yaratubeshe. Reka ndahabereke. Musa avuze n'umusangi ndabani niyari birashari mu biki. Abya aguma mu bintu by'akazi nyine. Ariko musaza. Sawa. Umeze neza? Sawa. Msaza. None bimeze gute? Bari turi safi kweli nta ngorane turashize intambwe. Twe natwe ni buke turashima bya hato na hato nyine, kandi burya munsi mwingo twari kumwe byameze ntiwabibonye byaba kugeza ino saha niwe bagiye yuko hari amahoro y'indaro, amahoro ndaro. So none bimeze gutya, abo niba bapangayi waruzanye cyane. Baraba nyene narinda bazanye kubera bari bafite katandi mwana badusura kuronka cyavuga ati reka ndabatwarira rero. Okay.
je numva ari sawa namze hatahari icyo je ndagikora kubera n'icyo kirapanga nibaze katangora ibyo. So ndibaza abahungu inzu mwazibonye, ndibaza kata kintu mwagaye uretse ndiba ko mutoba mwashitse indani abonye kubiri ameze neza pe ibibazo sigaye no kugenda tora amahe oya gusa wari no kutwereka kwanza indani ngene hameze hama ukatubana n'amategeko y'abapangayi kubera hari pangu zibisanga zifite amategeko yacu zigira. Okay, so n'amategeko menshi ahari juste gusa ko twakira abantu b'abasore ibisigaye nibisanzwe amafaranga nabyo nyene yababwiye. So nta bintu birenze ngaha nta mategeko cyane cyane neza marahari cyashimye icyo arakugurira. So je nibaze ko atakibanza hama ikacida mu rufunguruzo rwa kari aca mugururira bereke nta kibazo nibaze nta kibazo kizavuga. Okay. Njeni uko mwashimye nta kibazo. Uru n'urufunguruzo rwo kujya mu muryango wa mbere, uru kwa kabiri, uru kwa gatatu. Sivyo? Tugenda ucumugururira ntangora. Eba mani twere turagiye turakoze mugani hari kandi twari twavuganye na muzehe sinzi ko zokankorera bigenze neza. Ibyo ntabwo ndibaze bazanye amazi kintu gukorera wese aho sawa okay urakoze ibintu byiza Ani sawa msawa. Urameze neza? Sawa. Mbese wowe wa muhungu wawe yarakubwiye ko babapangayi nabazanye bapanze umuntu. Oya ntavyo yari bwambwire ariko nibaza hatangoreye nyine. Burya niba yarabikoze neza nta kibazo. Nakakaye yarampaye kuri ndamwe aho ni sawa nta kibazo. Ewe bayi rero cyo ngiye kukasawa. Bodi. Moja leo. Ni umunsi mubi w'amahoro ukagaruka gahuye Hano umviriza ukibagira ibyahise byose umviriza ikibazo nzanye ngaho. nibagira kahise nigise wanteye ku mutima wewe wihakanye umwana wawe indura yihakana katari wawe umwana uramwihakana ugarutse ngaho ukora mparure rimwe kabiri. Ana ntahura ikibazo nzanye ngaho ikibazo gikomeye cyane n'ikibazo cy'umuryango niko nakubwira ibyawe byibagire tubanze twumvikane ibiriko biraba ishavuze iyo byubaka. abagabo nkabo ndabamenyereye sohoka rimwe kabiri mbona wagiye sohoka zira mu nzu sohoka rimwe kandi mbona wagiye imyaka ihaciye utigera uza ngaha anye n'umwana wanje namubwiye ko se yapfuye ubu niho hageze aho uza kungogota ko ngaha jewe. Ana urazi kinzanye ngaha urazi ko nje kungana ziwa n'umukobwa wawe urazi byabaye byose kari ku makosa yiwawe. Nkaga wawe wari umukobwa wabyaye ngaha wewe uri n'ikijuju mu mutwe ahubwo nta bwenge bwiza. Ndikijuju mu mutwe ntuzi byose ibiri kubiraba ko ari amakosa yiwawe. Ndikijuju mu mutwe wewe icyatumye umukobwa wawe utemwereka se urazi ibara ribaye mu muryango ngena rimeze urabizi byo umukobwa wiwanje ikibazo yagize n'igiki ko nzi umukobwa wanje
ari uyu wanje nyene ikibazo yagize ni giki? Okay, mbarira umukobwa wawe ari hehe? Ari ngaha? Umukobwa wawe ari hehe? Uzi yuko ndamubonye muhira ari kumwe n'uwo muhungu w'iwanje, aja ambwira yuko wa muhungu w'iwanje ari we yamuteye inda afise inda yiwe. Umukobwa wanje yo muntu we umukobwa wanje wa shatani w'umugabo rimwe kabiri hano baje kwasohokeye ntabwo basohokeye